IPFT long live! Long live, long live! NC Debbarma long live! Long live, long live! Chwng chini kwtal phaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini kwtal phaino chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT! Long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Kok saimaya. Kubui kok. Oh, hambai, tini chini Eastern Division ni bising Srirampur ADC village o 8 family, 34 voter chini oro join khaipaikha chini IPFT bai, party bai. Oboni bagwi borokno tini chwng IPFT party Eastern Division borokno lamsogwi naharkha, bwskango borok bai samung khainai, borok Tipraland no hamjagwi no tini teisa oro kiphilwi chini oro phaipaikha. IPFT party chini kaisa demand, Tipraland chwng nango. Haiya khe ba 71 ni joto Bangladesh ni phainai illegal borokno rohortu, haiya khe ba chwngno alada rajyo khaito. Oboni chini demand, obono naharwi no sara Tripura rajyoni borok tabuk chini IPFT o aste aste agogwi teisa phaitongo.